English-Tagalog most common words used. I. Ako. I. Ako. As. Bilang. As. Bilang. His. Kanyang. His. Kanyang. Her. Kanyang. Her. Kanyang. He. Siya. He. Siya. She. Siya. She. Siya. Was. Noon ay. Was. Noon ay. For. Para sa. For. Para sa. On. Sa. On. Sa. Are. I. Are. I. With. My. With. My. They. Sila. They. Sila. At. Sa. At. Sa. One. Isa. One. Isa. Have. Mayroon. Have. Mayroon. This. Ito. This. Ito. From. Mula sa. From. Mula sa. By. Sa pamamagitan ng. By. Sa pamamagitan ng. Hot. Mainit. Hot. Mainit. Word. Salita. Word. Salita. But. Ngunit. But. Ngunit. What. Ano. What. Ano. Some. Ilan. Some. Ilan. Is. I. Is. I.